Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 165. Sang hitungan dari ateueh baréh keu-16. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tafaddala bi isqatit taklifi fil halati tsaniyah, wa hiya halatul jabri dunal ula. Qala Allahu ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Wa tafaddala bi isqatit taklifi fil halati tsaniyati, wa hiya halatul jabri dunal ula. Qala Allahu ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha," ay illa ma fi taqatiha bihasabil 'adati. Wa amma bihasabil aqli wa nafsil amri, falaisa fi wus'iha, ay taqatiha, ikhtira'u syai'in ma, wa bihadza tu'raf ilah. Merupakan satu kemurahan dan satu adalah kesayangan Allah terhadap hamba-Nya dan makhluk, di antara dapat kemurahan dan kesayangan Tuhan keu geutanyoe sebagai hamba, itu dengan neupeugadôh lé Allah Taala akan sifat taklif apabila terjadi pada hal yang kedua, yaitu pada hal nyang kon ikhtiariyah, tapi pada hal kira-kira jih nyang kedua, yaitu hal yang kedua, yaitu hal jabariyah. Adapun tingkat yang pertama, hana neubi lé Allah Taala tafaddul. Dalam dilikot, manusia na dua macam. Satu macam adalah meupeubuet, saboh macam tapeubuet. Dilikot, saboh macam adalah takeurjakan, saboh macam adalah bekerja, terjadi pekerjaan. Saboh macam meusaja tajak tagrob, saboh macam teuk meugrob. Nah, ini nyang ka likot nangko. Jadi, dilikot meunyoe sengaja geutanyoe tagrob, geukheun nyan adalah sifeuet, na sifeuet usaha. Ikhtira' geukheun. Adapun bak tajak-jak reubah dan meugrob, geukheun itu adalah sifeuet jabri. Terpaksa hana teuhôi salé deungon hana teunaga usaha. Kalau demikian, nyang di huköm peue atra geupeugah nangko, nyang keunong taklif, nyang na dosa, bak sifeuet nyang sifeuet jih adalah ikhtira'i. Adapun bak sifat jabri, hana dosa dateueh melakukan fi'lun. Bak tajak tasipak barang gob beukah, itu ikhtira'. Bak tajak meusipak barang gob beukah, itu jabri. Nyang keunong huköm pat bak tasipak. Meunyoe nan nyang desya adalah sipak batée, nyan keunong huköm. Adapun meusipak aneuk batée, nyoe hana keunong huköm. Ya. Pakon keu jeuet meunyoe sengaja talakukan keureuja ikhtira' geukheun itu na taklif, sedangkan bak kira-kira sifat jabri, sifeuet deungon terpaksa hana ikhtiar, hana jabri, karena dilikot nyang kana. Seseorang manusia yang melakukan sesuatu, maka sesuatu yang dilakukan lé manusia itu bandum Allah nyang peujeuet dan bandum Allah nyang memang peujadi pekerjaan. Dengan alasan dilikot, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah nyang peujeuet buet dan Allah pula nyang peujeuet manusia nyang peubuet. Karena bandua-dua manusia dan ureuëng nyang peubuet itu neupeujeuet lé Allah Taala, maka dengan karena nyan nyang toh nyang geukheun juga meuikat ngon manusia. Nyang meuikat ngon manusia yaitu adalah na sifat ikhtira'. Na sifat ikhtira' nyang deuh secara adat bak manusia, na sifat unsur keusengajaan. Nyang unsur keusengajaan nyan na deuh bak manusia. Maka hi keusengajaan, walaupun jatoh sengaja itu neupeujeuet lé Tuhan. Bak manusia na unsur keusengajaan, namun jatoh sengaja itu neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala. Berhubung karena nyan, Peue nyang ka jatoh dalam peukeurjaan nyang hi na unsur keusengajaan, geukheun teuk wa hadza yusammal asbab. Nyan ka geukheun nan jih na seubab. Dan barang nyang na seubab kareuna deuh buet nyan bak manusia, maka geunisbah teuk buet nyan keu manusia. Akibat geunisbah buet nyan bak manusia, sah seucara akal geukheun buet nyan buet ureuëng. Sah takheun seucara akal. Apabila sah takheun bak seucara akal, maka nyoe keuh huköm bak teumpat nyoe nyang kira-kira hana neuangkat lé Allah Taala taklif. Bila teuh tapeubuet, maka huköm jih nyang buet gét na phala. Meunyoe tapeubuet nyang sifat jih buet nyang geularang ngon agama, keunong desya. Adapun bak sifat nyang keudua, yaitu bak sifat jabri, meutajô rhot ateueh peulaén, meupok keunong peulaén, maka sama dengan hana desya. Kareuna pakon? Kareuna namun na deuh buet, buet nyang meupok nyan bak jih deuh, teutapi kira-kira jih hana unsur ikhtira' bak jih. Seuhingga meunyoe nan bak tajak meupok gob, hana desya meupok gob. Tapi atra gob reuloh pih hana bayeue. Bak tajak tapok gob, desya geutanyoe pok, atra gob pih hana bayeue. Nyan keuneuk hana taklif. Ha. Nyoe nan tateucok keusimpulan, ureuëng nyang teujadi mantong musibah di jalan nyan, ureuëng nyan hana desya geuh. Tapi atra gob reuloh pih hana bayeue. Keumudian tasengaja takat nyan. Ha, meunyoe nan taneuk ngieng, apakah na sifeuet unsur keusengajaan? Meunyoe na sifeuet unsur keusengajaan, jatoh sengaja itu juga neupeujeuet lé Allah Taala. Lalu jadeh keumudian jeuet buet itu juga neupeujeuet lé Allah Taala. Teutapi buet nyang ka jeuet bak sidroe ureuëng sengaja ngon kon sengaja deuh jeuet buet bak ureuëng. Teutapi bak saboh macam ikhtira', saboh macam jabri. Meunyoe bak ikhtira' seucara adat kira-kira jih keunong pui peukeunong. Meunyoe keunong, nyoe kira-kira jih hana taklif. Meunyoe jipeukeunong, teumpat nyoe na taklif. Geutuléh teuk wa tafaddala. Wa tafaddala bi isqatil taklifi fil halatis saniyah. Maka Allah Taala neupeugét tafaddul. Makna tafaddul, neubri keumurahan, neupeumeu'ah. Pat neubri peumeu'ah lé Allah Taala keupada nyang geutanyoe sebagai hamba, deungon peue neupeumeu'ah? Deungon neupeugugor sifeuet taklif bak peusoalan nyang keudua, yaitu bak sifeuet kira-kira jabri, duna hana neupeumeu'ah lé Allah Taala taklif, yaitu pada hal nyang kira-kira nyang jabri, hana neupeumeu'ah pada sifeuet nyang peurtama, yaitu sifeuet ikhtiyari. Kalau demikian, andai kata bandua pat tuwoe ngon sengaja sadub desya, nyoe kira-kira hék that nyoe. Pakon keu jeuet hék? Karena manusia itu adalah diikat sertakan dengan sifeuet tuwoe. Manusia neuikat lé Allah Taala dengan sifeuet lalée. Meunyoe bak tuwoe bak lalée pih lé Allah Taala neupeukeunong huköm, maka hana satu jalan pun manusia itu nyang hana keunong huköm taklif. Sedangkan bak sifeuet tuwoe dan sifeuet lalée itu neupinah lé Allah Taala, neupinah lé Allah Taala akan taklif keujadian bak manusia, yaitu peue atra akan sahwi dan nisyani. Kemudian tuwoe, nisyan dan adalah nyang keudua, sifeuet kon sengaja itu neuangkat lé Allah Taala. Maka meuteumé teuk ureuëng nyang hana sengaja. Ureuëng nyang tuwoe, rufi'a, neuangkat lé Allah Taala daripada umat lôn beurah Nabi, dua pun neuangkat, bak ureuëng tuwoe, bak ureuëng hana sengaja, neurafa' lé Allah Taala huköm. Adapun bak kon ureuëng tuwoe, pat taturi tuwoe ngon hana tuwoe, pat taturi sengaja ngon hana sengaja, takalon kira-kira seucara adat. Apabila seucara adat nyan geukheun na sifat sengaja, maka barang teuseubut hana neuangkat taklif lé Allah na keunong desya. Bak barang hana sengaja neuangkat taklif lé Allah Taala. Bak tabeuet-beuet dalam bab fiqah meutuléh, yaitu poh deungon sengaja, poh deungon salah, poh deungon seurupa salah. Ha, salah saboh macam huköm, seurupa salah saboh macam sulông, keumudian sengaja saboh macam huköm. Nyang keunong huköm bak unsur keusengajaan. Adapun nampak bak barang hasil neukheun, tagrob ateueh barang nyan beukah, keumudian meugrob ateueh barang nyan beukah, bak beukah barang gob sadub. Beurhubong bak beukah barang gob sadub, maka bayeue pajah. Maka bayeue payah. Adapun tagrob dan kon tagrob meugrob, desya bak meugrob hana, dan desya bak tagrob na. Meunyoe nan sidroe ureuëng tatôb gob nungku, huköm jih desya. Sidroe ureuëng geumat sikin dishoe bak lhong meutôb gob, ureuëng tôb nyan hana desya, nyan keunan beda nungku. Jadi meunyoe nan teujadi bak ureuëng latah, nyang teuh wateuh teuh kana ada peukeujot, nyoe ureuëng nyoe pre nungku. Peue pre? Pre desya nungku. La fi taqatiha, beuna la yukallifullahu ta'ala. Hana neuangkat bak hal jabri, yaitu dan bak, ya, halatul jabri dunal ula, yaitu bak sifat ikhtiyari. Qala Allahu ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah hana neupaksa keu geutanyoe, hana neubratkan huköm di ateueh sidroe-droe manusia, teukecuali nyang neupeubratkan huköm ateueh geutanyoe seukadar nyang na keumampuan bak manusia. Kiban makna illa ma fi taqatiha nangku, bihasabil adati. Meunurot adat lagée nyan kira-kira jih ka geukheun ék keureuja. Meunurot adat lagée nyan geukheun ka keureuja. Meunurot nyan geukheun nyan kon keureuja nangku. Maka sama dengan jih untuk tateupeue lé geutanyoe nyang toh jih dan nyang toh nyang kon pertama dan nyang kon kedua, nyan kembali kepada al-adat. Wa amma bihasabil aqli, adapun dengan meuikat dengan semata-mata akal, bék kembali kepada meuikat dengan adat. Adapun dengan semata-mata secara akal, wa nafsul amri, dan kepada droe buet nyang ka nampak, falaisa fi wus'iha, ay taqatiha, ikhtira'u syai'in ma. Adapun meunyoe bak droe buet dan secara akal, maka hana pada kemampuannya seseorang manusia itu na taqah dengan menciptakan apa saja. Artinya, secara nafsul amri nangku, droe buet na jalan bak manusia untuk ipeuhase buet hana. Teutap nyang droe buet hana sapeue na meuikat ngon manusia, bandum buet Allah. Teutapi seucara adat, meunyoe lagée nyan geukheun na meudaleh ngon manusia, makna meudaleh manusia, lé akai meunyoe lagée nyan geukheun nyan peue jipoh, peue mupoh. Padahai baik jipoh dan mupoh, Allah peujeuet nangku. Jadi bék tapike anté tarubak, apa nan, anté tatôb gob kira-kira meuninggai, meutôb gob meuninggai, ujong akibat jih sadup. Pakon keu jih ujong jih sadup? Karena adalah manusia kembali na nyang keunong taklif, na nyang hana keunong taklif. Meunyoe nan keujadian jih nyang sama, taklif neubeuet lé Allah Taala keupada geutanyoe bak nyang kira-kira jih na unsur keusengajaan, meunurot adat nyoe keunong taklif. Bak unsur hana keusengajaan, meunurot adat hana keunong taklif. Kalau demikian, seudangkan droe jih geukheun na keumampuan bak ureuëng meunurot adat. Adapun droe buet dan bak huköm asli na keumampuan bagi ureuëng, hana nangku. Tuwoe teungeut sengaja ngon jaga, ban bandum dua pihak keunong risiko. Man pakon neupinah bak nyang kira-kira seucara adat hana keunong taklif? Ya, karena bak manusia neukeubah lé Allah Taala dua boh sifeuet. Sifeuet tuwoe neukeubah lé Tuhan, sifeuet teungeut neukeubah lé Tuhan. Andai kata bak manusia hana sifeuet tuwoe, bak manusia hana sifeuet teungeut, sama tuwoe ngon teungeut na nangku. Maka sama dengan jih karena hana tuwoe dan hana teungeut, maka bak manusia nyoe hana mungken mandua peue. Tuwoe na, teungeut na. Seucara neupeugét na tuwoe na teungeut, ngon tuwoe ngon teungeut desya teuh. Nyoe meurupakan barang nyang kira-kira jih hana gét lumpang seucara seumiki. Nah. Wa bihadza tu'rafu butlanu mazhabil Jabriyah. Wa bihadza tu'rafu butlanu mazhabil Jabariyati al-qailina bistiwa'il af'ali kulliha, wa annahu la qudrata tuqarinu syai'an minha umuma. Wa bihadza tu'rafu butlanu mazhabil Jabariyati al-qailina bistiwa'il af'ali kulliha. Baik, satu lagi. Dan dengan penjelasan nyang kana saat nyoe nangko, yaitu meunyoe bak tingkat adalah ikhtira, hana neucabot huköm adalah taklif, bak barang nyang na hana ikhtira, yaitu bak tingkat jabri neucabot huköm taklif. Deungon lagée nyoe penjelasan dalam pelajaran nyang ka lalu dapat tamaklumi, peue dapat tamaklumi, hana jeuet pakai mazhab ureuëng Jabariyah. Mazhab nyang artinya ikutan, panutan, pemahaman, keyakinan nyang ka diyakini lé ureuëng Jabariyah, adapun akidah nyang dijalani lé ureuëng Jabariyah, maka sama dengan barang tersebut takira hanjeuet ngui. Kiban ureuëng tersebut dan Jabariyah berprinsip di ureuëng tersebut, yaitu peue nyang prinsip mereka. Ureuëng Jabariyah itu secara jih nyang diyakini lé ureuëng Jabariyah nyang diimani, peue diimani lé ureuëng tersebut, al-qailina, mereka itu berprinsip dan berkeyakinan, bahkan berkata-kata, istiwa'il af'ali kulliha, sadub buet mandum-mandum, boh sengaja, boh kon sengaja, saban nangko. Peue sengaja dan kon sengaja saban, la tufqad, la qudrata tuqarinu syai'an minha umuman. Annahu la qudrata tuqarinu syai'an minha umuma. Hana sapeue na kemampuan nyang meuikat dengan sesuatu daripadanya segala kira-kira buet dan secara umum, sengaja hana, tuwoe hana. Oleh karena nyan ureuëng Jabariyah jatuh salah bak ureuëng pre nangko. Berhubung karena nyan mangat bacut dengan perasaan teuh, maka paham tersebut ingin dikembangkan nangko. Tetapi dalam pemahaman nyang kon Jabariyah, dua geubagi. Yang satu sisi adalah secara adat geukheun nyan na ikhtiari, dan satu sisi dalam pandangan adat hana geukheun ikhtiari. Meunyoe geukheun ikhtira, maka huköm taklif hana neucabot keunong. Meunyoe hana ikhtira, maka huköm jih juga kira-kira jih ka neucabot hana keunong. Pat taturi ikhtira deungon hana ikhtira? Pat taturi nyang buet nyan hana buet nyan nangko? Takalon secara adat. Bahkan tanyoe peugah eunteuk, secara adat buet nyan ka dua lhée uroe, secara adat buet nyan ka teutap sengaja, secara buet nyan ka na prinsip. Maka meunyoe meunan na ikhtiar, namun ikhtiar nyan neupeujeuet lé Allah Taala. Namun ikhtiar neupeujeuet lé Tuhan. Meunyoe meunan ikhtiar itu neupeujeuet lé Tuhan, tapi barang nyang neupeujeuet lé Tuhan deuh bak ureuëng, nah, ikhtiar nyan neupeugét lé Tuhan, sengaja nyan Tuhan peugét. Alheueh neupeugét sengaja lé Tuhan, maka deuh sengaja kon bak ureuëng peugét. Deuh sengaja bak pat nyang ka neupeugét lé Tuhan. Watée ka deuh sengaja bak soe neupeugét, maka secara akai payah takheun soe nyang sengaja nyan ureuëng peugét, atawa soe nyang sengaja nyan teupat teuh barang nyang ka neupeugét lé Tuhan. Neupeugét sengaja Tuhan, deuh barang nyang ka neupeugét bak geutanyoe nangko. Neupeugét jatoh ceumeucue Allah Taala, deuh ceumeucue nyang cok barang geutanyoe. Neupeugét jak u meuseujid, jak seumayang, jak taat Allah, deuh ureuëng meuseujid ngon ureuëng seumayang ureuëng nangko. Apabila deuh bak ureuëng barang nyang neupeugét lé Tuhan, maka payah takheun soe nyang peubuet-buet nyan nangko. Kon soe nyang peujeuet buet nangko. Nyang peubuet-buet nyan soe? Meunyoe tatanyong soe nyang peujeuet buet, payah tatanyong Tuhan. Meunyoe tatanyong soe nyang peubuet buet, hanjeuet tajaweueb Tuhan, pakon nangko. Meunyoe tajaweueb nyan soe nyang peujeuet buet Tuhan, soe nyang peubuet buet Tuhan, risiko rayeuk that nangko. Nyang peurtama risiko jai that Tuhan nangko. Karena padit droe neupeujeuet nangko, neupeujeuet ureuëng seumayang 200 droe, ban 200 Tuhan nangko. Maka secara jih nyoe beuteh nangko. Ha, meunyoe meunan pakri cit, Allah nyang peujeuet buet itu taakui, bahkan itulah nyang beutôi. Tetapi tiep barang nyang neupeujeuet lé Tuhan sesuatu, kon lheueh neupeujeuet lé Allah Taala hana teumpat jeuet. Hana deuh pat jeuet. Tiep barang nyang ka neupeujeuet lé Tuhan musti deuh nangko. Musti na teumpat deuh jeuet. Pakon neupeugét teumpat deuh, nyak tateupeue lé tanyoe Tuhan ka neupeujeuet. Meunyoe hana teumpat deuh, kon lé Allah Taala gohlom na seumeujeuet nangko. Ya. Gohlom deuh Allah Taala peue hana na seumeujeuet? Na. Tetapi kira-kira gohlom deuh bak tanyoe Tuhan ka na seumeujeuet nangko. Itu nangko. Gohlom neupeugét alam sapeue lé Tuhan, Tuhan? Na, na buet. Na, na buet Tuhan nangko. Teuma kareuna gohlom neupeugét alam, gohlom neupeudeuh, gohlom neupeudeuh. Ban neupeudeuh pakri, barô tateupeue na buet, barô deuh na buet, kon nyan barô na buet. Jadi, bèk teugambar nyang bahwa qadirun, watèe lheueh neupeugét alam lé Allah Taala nangko. Pakri cit, gohlom sapeue na neupeugét lé Tuhan, Allah Taala teutap kudrah qadirun itu meusti hadir teulakang nangko. Berhubung karena nyang demikian, maka pemahaman nyang geupahami lé ureuëng Jabariyah deungon tapeugét pertimbangan akal hai teurimong, jeulaih tertolak paham tersebut. Ha, apabila nyan geukheun, maka bateulah mazhab Jabariyah yang berprinsip mereka itu dengan istiwa segala af'al. Peue makna istiwa? Antara adalah ikhtira'i ngon antara jabri. Wa annahu la qudrata tuqarinu syai'an minha umuman, meubeuôk hana keukuatan bak ureuëng nyang dipeugét nyoe, nyoe. Bandum keukuatan peugét itu bandum bak Allah Taala nangko. Teutapi kira-kira jih deuh bak buet bak ureuëng itu na deuh nangko. Sengaja atau tidak sengaja, meunyoe tanda sengaja pakri, meunyoe sengaja terbatas ukuran. Meunyoe hana sengaja, hana terbatas ukuran nangko. Ka tiga. Meunyoe sengaja adalah peureulèe peusibleh droe nangko. Meunyoe hana sengaja bisa jadi droe-droe teureuloh nangko, nangko. Ha, meunyoe sengaja kira-kira jih tatiek, peue nyang tatiek, bèk keunong barang droe teuh. Bèk keunong droe teuh. Teutapi meunyoe hana sengaja, bisa jadi ateueh barang droe teuh keunong dan droe teuh keunong nangko. Itu apa nangko? Sengaja tagrob dan kira-kira jih rhot meugrob. Meunyoe rhot di cong kayèe sengaja tagrob, nyan paleng-paleng teuk tasaja lé geutanyoe bèk keunong barang droe di miyueb. Tapi meunyoe meugrob, mungken barang nyang geutanyoe peusibleh nyan nyang keunong nangko. Tertanda pat na sengaja ngon hana sengaja, meunyoe sengaja ingin adalah menyelamatkan diri daripada putra. Meunyoe hana sengaja, bisa jadi geutanyoe-tanyoe akan keunong nangko. Sengaja kira-kira jih tapeupok ureuëng, até lheueh keunong nyan jeuet taplueng. Tapi meunyoe meupok ureuëng, bisa jadi ureuëng meupok risiko, geutanyoe nyang hana tathèe tapok juga lut nangko. Ha, nyoe nan menunjukkan nyang bahwa na bacut unsur peusiblah. Nyoe keuh nyang geukheun kira-kira jih kasbi nyang na bak manusia. Han ék tapisah tanyoe. Berhubung han ék tapisah tanyoe, maka paham nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah, lé ureuëng Jabariyah, jeulaih hana ék jiteurimong secara akal, secara memang aturan. Dan nyang keudua nyata lom pula, wa butlanu mazhabil qadariyati majusi hazihil ummah. Dan bateue pula mazhab ureuëng Qadariyah. Meunyoe ureuëng Qadariyah juga itu hana beutôi paham. Sedangkan meunyoe paham Qadariyah jameun, meunyoe bak umat nyoe geukheun ureuëng Majusi hazihil ummah. Umat nyang na bak Nabi Muhammad nyoe geukheun ureuëng Majusi. Meunyoe meunan ureuëng Majusi nyang na jinoe nyan paham, jitamong dalam paham Qadariyah. Jinoe na juga ureuëng nyang menyembah adalah kira-kira nyang dalam paham Majusiah. Nyoe awak nyoe teuseutôt kiban aliran Majusi, hana beda dengan aturan Qadariyah, yaitu semua kemampuan itu adalah na kon bak Allah Taala, bak droe ureuëng kemampuan itu. Ha, berhubung karena bak droe segala kemampuan, barang nyan jih peugét, tayakin jih peugét, secara akai pih takheun jih peugét. Sedangkan di Jabariyah secara akai Tuhan peugét, droe buet Tuhan peugét, dan secara tayakin juga Tuhan peugét. Maka dua ureuëng nyoe nyang beda nangko. Qadariyah ban lhée peue bak manusia. Soe peugét? Ureuëng. Nyata seumeugét? Ureuëng. Secara akai soe takheun? Ureuëng. Jabariyah soe peugét? Allah. Droe buet Allah. Secara akai buet Allah. Sedangkan lahirlah Ahlussunnah di teungoh-teungoh, secara droe buet soe peugét? Allah. Secara kira-kira kenyataan soe peujeuet? Allah. Secara akai soe takheun? Nyan baru. Na sifat unsur sengaja, sah takheun buet ureuëng. Hana keusengajaan, han sah takheun buet ureuëng. Jadi, lagée nyoe lah, kon paham Ahlussunnah, Allah peujeuet buet, manusia peujeuet seubab. Nyoe kon aku. Meunyoe tapeugah Allah nyang peujeuet buet bak manusia nyang peujeuet seubab, berarti bak manusia juga na buet. Peue tabuet di jih peujeuet seubab. Teutapi secara Ahlussunnah nyang droe buet pakri, Allah peujeuet buet, Allah peujeuet seubab. Meunyoe bandua peue bak Allah Taala, keupeue teuma meudaleh keu geutanyoe nangko? Ha, baru takalon teuk. Apakah bak buet tersebut na sifat ikhtira'i, Pat taturi istilah, secara adat bijih bék keunong, keunong tujuan bagoe. Secara adat na bacut unsur kesengajaan bak jih meuri nangku. Maka jimita geuhon keu ureuëng laén, mita phui keudroe. Adapun bak sifeuet kira-kira jabri, darari, nyoe hana. Maka meunyoe meunan, bak nyang kira-kira na ikhtirai, ha, itu satu macam hukum. Bak nyang hana ikhtirai jabri, saboh macam hukum. Dua aliran Jabariyah dan Qadariyah ini merupakan dua aliran yang berlawanan dengan aliran Ahlus Sunnah. Kiban paham nyang geupahami lé ureuëng Qadariyah, bitaksiri tilkal qudrati al-hadisah fil af'al. Paham nyang geupahami lé ureuëng Qadariyah itu na taksir kudrah hadisah bak segala pekerjaan, kiban mana? Ala hasabi iradatil abdi. Ha, na kalon nyoe. Mana ala hasabi iradatil abdi, bak manusia na kira-kira iradah, bak manusia na peugét sabab. Meunyoe tapeugah nyan Ahlus Sunnah, paih bak Qadariyah meutai dong nyan. Hana lom isi. Di ureuëng Qadariyah berprinsip nyang bahwa na taksir tilkal kudrah. Kudrah nyang na bak manusia na taksir. Di ateueh peue taksir? Sekira-kira bak na iradah amdi. Tetapi paham Ahlus Sunnah adalah, yaitu geukheun lé ureuëng nyan kudrah hadisah hana taksir. Hana taksir kudrah hadisah, nyang memberi taksir adalah Allah Taala. Adapun ateueh sekira-kira iradah manusia nangku, iradah manusia itu juga Allah yang menjadikan iradah. Meunyoe lagée nyoe perbedaan antara Ahlus Sunnah, Jabariyah, Qadariyah, wala syakka annahum mubtadi'atun asyraku ma'allahi ta'ala ghairahu. Wala syakka annahum mubtadi'atun asyraku ma'allahi ghairahu. Paham nyang geupahami lé ureuëng tersebut, baik Qadariyah dan adalah kira-kira Jabariyah, maka hana ragu bahwa sungguh mereka itu Qadariyah itu ditamong dalam golongan ureuëng mubtadi'ah. Pakon ditamong di dalam ureuëng mubtadi', ureuëng nyang peuna-peuna huköm nyang hana lagée droe buet, karena mereka itu mengisyrak, jipeusapat, jipeukongsi lé awaknyan ngon Allah Taala ngon kon Allah nangku. Kiban isyrak Allah ngon kon Allah? Allah nyang kira-kira peujeuet buet dan kemudian juga bak manusia peujeuet asbab. Allah nyang peujeuet buet, manusia peujeuet asbab nangku. Maka meunyoe meunan, meunyoe taulang keumbali, meunyoe Allah peujeuet buet, manusia peugét asbab, nyan Ahlus Sunnah, sunggoh nyan kon nangku. Pakri cit bandua peue, Allah peujeuet buet, Allah peujeuet asbab. Apabila asbab Allah juga peujeuet, buet juga Allah peujeuet, maka apakah jatuh perbedaan? Perbedaannya, apakah na ikhtira'i atau na jabri? Pat tateupeue ikhtira'i dan jabri, kembali kepada secara adat. Di antaranya nyang paling jelas, meunyoe ikhtira'i na unsur peusiblah droe nangku. Na unsur peusiblah droe nangku. Tamita bak watée luwang, tamita bak watée singoh, tamita bak watée hana soe bantu nangku. Sedangkan bak watée jabri hana meucéh nangku, bisa jadi lam kawan ramé meupok, bisa jadi bak sidroe jalan meupok nangku. Tapi meunyoe taneuk poh gob, hana mungken tapoh lam kawan ramé nangku. Musti tapreh pajan sidroe nangku. Nyan ngon deuh pakon meucéh enteuk sidroe tapoh, enteuk lam kawan ramé han tapoh, nyoe tanda jih na kira-kira jih ikhtira'i bak dia nangku. Ha. Nyoe taneuk peugah hana akai. Padit droe na ureuëng meucue keu po nangku. Sidroe hana nangku. Tapi roh tacok silap gob, sira teubiet kira-kira dikeue po jih, bang teupeu meutuka. Nyan ikhtira'i nangku. Adak dikeue po ban deungon tasok teungku teulông, oh, salah nangku. Tapi meunyoe taneuk cok meusajan nyang gét, tapreh tipo-po dan periksa. Pajan tacok silap gob nangku, kon teubiet nangku. Meunyoe teubiet na teutri po, yoh itamong udah teutri teuh po nangku. Karena yoh itamong ka teutri po, dan teubiet ka teutri cok, takalon ureuëng nyang bunoe bèk geujak bunoe hinan ka jadeh nangku. Maka inilah sama dengan jih karena unsur kesengajaan. Kalau demikian, maka ureuëng nyoe jipeusyarikat ngon Allah akan ngon kon Allah, maka huköm ka kheun musyrik. Fatahaqqaqa mazhab Ahlus Sunnah baina hazaini al-mazhabaini al-fasidaini. Maka Jabariyah tertolak, Qadariyah juga tertolak, sedangkan nyang keulhèe Ahlus Sunnah A tertolak, C tertolak, Satu tiga tertolak, maka tinggai teuk pakri, atau satu dua tertolak. Padahai di dalam sesuatu kejadian itu na lhèe boh mazhab, lhèe boh aliran, aliran Jabariyah, aliran Qadariyah, dan aliran Ahlussunnah. Qadariyah dan Jabariyah tertolak secara kira-kira akal, secara hukum. Maka bila dua macam nyoe ka tertolak, maka pastilah mazhab tinggai satu teuk. Yang mana nyang satu teuk? Yaitu mazhab Ahlussunnah. Nyang lahé mazhab Ahlussunnah nyoe pat teubiet, baina hazainil mazhabaini al-fasidaini niku. Lahé mazhab Ahlussunnah antara Qadariyah Jabariyah, Qadariyah dan Jabariyah bandua jih ka fasid, itmeuh teungoh. Meunyoe nan, lagèe Qadariyah that pih kon, lagèe Badariyah meunan Jabariyah that pih kon. Karena meunyoe lagèe Qadariyah that fasid, lagèe Jabariyah that fasid, i teungoh-teungoh lahé antara Ahlussunnah niko. Hi pih ngon jih, sa ngon jih kon, beda bacut ngon jih pih na pih han niko. Pakon? Karena di Jabariyah bandum buet Allah. Ahlussunnah nyoe. Di Qadariyah bandum buet ureueng, di Ahlussunnah pih nyoe niko. Pat karena na sifeut ikhtira' meunan niko. Adapun perbedaan jih adalah meunyoe bak Ahlussunnah, apabila na sifeut ikhtira'i sah takheun secara akai nyan buet ureueng, kon droe buet, buet ureueng niko. Tapi sah bak akai niko. Adapun kon bak akai pakri, bandum buet Allah Taala niko. Keupeue tapeusah bak akai, itulah nyang geukheun meunoe adatan. Meunyoe nan, Allah nyang peujeuet buet, Allah nyang peujeuet geutanyoe. Apabila Allah nyang peujeuet buet, Allah nyang peujeuet geutanyoe, maka bandua-dua hana risiko, tapeugét salah hana payah keuneuk azeueb, tapeugét beunar hana neubi pahala. Nyan nyang droe nyan. Pakon pula ureueng taat neujok pahala lé Tuhan, padahai nyang peujeuet taat Allah? Pakon pula ureueng peubuet maksiet desya, padahai nyang peujeuet maksiet juga Allah Taala? Maka keubalilah tabicara meunokon. Nyang peurtama, buet nyang peujeuet Allah, droe buet nyan jeuet ngon Allah peujeuet. Keumudian seucara akai payah takheun, meunyoe sengaja nyan na bak ureueng, meunyoe hana sengaja. Meunyoe nan, desya ateueh peubuet salah beuna unsur keusengajaan, pahala beuna peubuet beutôi ateueh unsur keusengajaan. Sehingga geukheun teuk, peue atra jih geukheun dalam kitab nyang lheueh nyoe. Peue ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih imtisalan. Imtisalan itulah kira-kira na unsur sengaja. Meunyoe nan meukheun teukeujot pakri deungon subhanallah, nyoe maka kheun nyoe hana pahala niko. Tapi kheun saja subhanallah itu boleh-boleh mantong. Ha, berhubung karena nyan, inilah perbedaan Ahlussunnah wal Jamaah dengan Qadariyah dan dengan Jabariyah. Meunyoe nan Ahlussunnah pat lahé, fahuwa qad kharaja min baini farsin wa damin, labanan khalisan, khalisan saighan lisyaribin, baina qaumin afratu wa hum al-Jabariyah, wa baina qaumin faratu wa hum Qadariyah. Kalau demikian, lahirlah mazhab Ahlussunnah. Pane lahé jih? Baina farsin wa damin, antara kira-kira jih najis ngon darah. Lahé antara najis ngon darah niko. Nyang saboh macam kira-kira jih najis, saboh macam darah. Darah nyoe najis. Jih cit niko. Ha. Lahé antara darah ngon najis. Toh darah, toh najis, Qadariyah ngon Jabariyah. Ahlussunnah lahé di teungoh-teungoh. Peue ka lahé antara najis ngon rangan kira-kira jih ngon kuto, labanan khalisan, akan lahirlah air susu. Nyang susu nyan nyang bersih, saighan lisyaribin, jeuet keu alat peuglah tuwoe bagi ureueng jieb ie niko. Kalau lah geutanyoe nyang tapajoh makanan meutheun ngon tajieb nyoe glah niko. Nyan lahé-lah Ahlussunnah supaya ngon Jabariyah han keunong, ngon kira-kira Jabariyah ngon Qadariyah han keunong. Lahé antara dua pun, meunyoe meunan hana mustahil lahé gét antara dua hana gét niko. Pakon keu meunan, nyak na perbedaan antara geutanyoe ngon Qadariyah, di ureueng nyan bandum pulang bak Allah, dan antara geutanyoe dengan Qadariyah nyang bandum atra nyan pulang bak manusia niko. Apabila meunyoe nan paham Ahlussunnah itu merupakan labanan khalisan saighan lisyaribin, Antara dua macam kawôm, saboh macam kawôm afratu, leupah that. Leupah, yaitu Jabariyah. Nyoe leupah that mandum Teungku. Makna leupah that meunyoe bak Jabariyah, manusia hana sapeue pih kira-kira. Meunyoe hana sapeue manusia, taklif geubeutrön keupeue Teungku. Keunong azeueb ateueh peubuet salah, keunong peubuet pahala ateueh peubuet taat, keupeue jak taklif Teungku. Allah ka neupeutrön taklif keupada manusia, maka sama deungon jih bak manusia beubaih Teungku. Nyoe kira-kira jih tajam bacut Teungku. Meunyoe meunan pakri cit, taklif nyang neujok lé Allah Taala teutap hana gadôh, teutapi na tingkat, illa wus'aha. Illa wus'aha. Seukadar na keumampuan, na kheueh nyang na taklif. Peue atra nyang na keumampuan? Keumampuan adalah bukan keumampuan zati, teutapi keumampuan-keumampuan kaifiati. Keumampuan zati nyoe kira-kira jih hana bak manusia. Keumampuan peujeuet buet hana bak manusia. Keumampuan kiban peubuet buet nyan nyang na bak manusia nyan. Meunyoe meunan, ureuëng nyang teuga, ureuëng nyang teuga, ureuëng nyang mantong udeb wajéb seumayang. Watée ureuëng lapée, wajéb cit Teungku. Deungon kareuna lapée, deungon kareuna tuha, jeuet peugah hana wajéb seumayang Teungku. Teupatéh cit la yukallifu, meunyoe teuga payah dong, watée lapée jeuet ngeunduek. Ya, ya, nyan la yukallifu Teungku. Meunyoe sengaja keunong huköm, meunyoe keubeutulan lalée dan teungeut pré huköm, itulah la yukallifu. Karena untuk tapaksa droe teumbek tuwoe, itu kira-kira jeuet, pi pinah sifeuet manusia lé. Ha, inilah paham nyang geukheun saboh macam awak Kadari, awak Jabariyah, afratu. Toh jih Jabariyah. Dan saboh macam teuk kaum faratu, leubeh bacut, tajam that na Teungku. Tapi meulingkeue cit, toh awak nyan, yaitu Qadariyah. Jadi kaum Qadariyah faratu lewat bacut garéh. Kaum Jabariyah afratu, brat meugroe u luwa Teungku. Meunyoe meunan bandua-dua barang tersebut garéh pakri, jangankan jarak that meugeser, meugeser bacut hanjeuet Teungku. Ahlussunnah wal Jamaah hana meugeser lagée garéh. Jangankan brat, sedikit pun hana meugeser jih. Wa kama anna hadzal qudratal hadisata la asra laha aslan fi fi'lin minal af'al, kadzalika la asra lin nari fi syai'in minal ihraq, awit tabkhi, awit taskhini, aw ghairi dzalik. Wa kama anna hadzihil qudrata, la, wa kama anna hadzihil qudratal hadisata la asra laha aslan fi fi'lin minal af'ali, kadzalika la asra lin nari fi syai'in minal ihraqi, awit tabkhi, awit taskhini, aw ghairi dzalik, la bi tab'iha wa la bi quwwatin wudi'at fiha. Deungon demikian penjelasan nyang ka lheueh na, yaitu anna hadzihil qudrah, qudrah nyang hadisah la asra laha, nyang ka lheueh. Kudrah manusia nyang neupeujeuet lé Tuhan bak manusia itu kudrah, kudrah nyang na bak manusia, jibeuet kayée ék, ikoh kayée putôh, icok kayée itot tutong. Barang nyang ka demikian itu adalah kudrah nyang bak barang-barang tersebut la asra. Nyang neutuléh la asra. Kon neutuléh hana, kira-kira hana kudrah. Nyang geutuléh hana beukas kudrah, kon geutuléh hana kudrah. Meunyoe nan bak manusia hana beukas kudrah bagi manusia aslan. Pat hana beukah apapun, brat hana, bacut hana, seudang hana. Yaitu Allah Taala hana meusapeue pih. Allah peujeuet buet, Allah reumpuen teuh bak ujong tutong keudroe. Meubeuet wajéb na nangko. Banmandum dari peujeuet, dari keubah peue barang lam jeuet sampai peujadi huköm. Peujeuet apui Allah. Peujeuet seu-uem Allah. Keubah apui lam seu-uem Allah. Peuteupeh apui ngon seu-uem Allah. Antée teupeh peututong Allah nangko. Hanjeuet na saboh. Allah peujeuet apui. Allah kira-kira keubah apui lam tutong, keubah tutong lam apui. Allah peuteupeh apui ngon barang. Antée tutong beu teuk pre Tuhan hanjeuet. Hanjeuet beu pih lagée nyan. Meunyoe meunan, dapat tamaklumi nyang bahwa hana beukas baginya kudrah hadisah meuteumé pada pekerjaan daripada sebagai pekerjaan, meunyoe meunan meukeue hana asra, hana beukah bagi apui, fi syai'in minal ihraq. Beuntuk apapun tutong kon apui peututong, tapi ngon apui deuh tutong. Awit tabkhi, atawa kon apui kira-kira tukang peumasak bu, tapi ngon apui deuh masak, deuh jeuet keu bu. Awit taskhini atau peuseuuem, dari tapeugah bunoe ié leupie sehingga seuuem, kon kareuna nyan tukang peuseuuem. Au ghairi dzalik, laén-laén sama mandum. Pakon keu jeuet laén mandum, kon apui mantong, sikin meunan, kon sikin meunan, ubat meunan, kon nyan mantong, teungeut lagée nyan teumpu. Hana taksir bak bandum-bandum nyan pakri, la bi tab'iha wala bi quwwatin wudi'at fiha. Kon tabiat apui ié beututong dan kon keukuatan nyang ka neukeubah lé Allah Taala di dalam nyan apui. Pakon tutong tabiat apui kon. Pakon tutong kareuna ka neukeubah apui lé Tuhan lam babah seuuem nyan pih kon nangko. Pakri cit bandum kira-kira jih tutong kon ngon kareuna jih apui tabiat, kon kareuna dalam apui ka neukeubah seuuem, teutapi peue cit nyang droe buet, teutapi kira-kira Allahu Taala ajral adata. Nyan. Bal innallaha, balillahu ta'ala ajral adata ikhtiyaran minhu jalla wa azza bi ijadi tilkal umur indaha la biha. Nyan nyang paleng titik akhir itu. Tetapi semuanya barang tersebut itu adalah Allah Subhanahu wa Taala itu memperlakukan dia Allah Taala akan adat. Ikhtiyaran minhu. Neupeurlakukan adat kon kareuna keubeutulan. Pakri cit ikhtiyaran minhu. Neupeugét adat lé Allah Taala deungon sengaja neupeugét lé Allah Taala Jalla wa Azza, keupeue neupeugét. Teutapi adalah Allah neupeurlakukan takheun adat Tuhan. Tapi adat Tuhan nyan kan keubeutulan jeuet keudroe di musém 12, asai buleuen 12 ujeuen, kan nangko ikhtiar pula. Maka adat Allah neupeurlakukan. Keupeue neupeugét adat Allah Taala neupeurlakukan, kon manfaat keu Allah nangko. Manfaat keu geutanyoe nangko. Meunyoe Allah Taala neupeugét seuuem, neukeubah seuuem lam saboh beunda, bék neupeugah lam apui, até neumagun mungken ié teucok nangko keu apui nangko. Neupeugét lé Allah Taala saboh barang, ngon barang nyan putôh mungken kon sikin teucok nyan nangko, peulaén teucok nangko. Maka sama dengan jih neupeugét adat lé Allah Taala, meunyoe ka neupeureulée tutong, apui tageue. Na peureulée putôh, sikin tacok. Na peureulée puléh, ubat tajieb. Maka neupeugét lé Allah Taala adat neuh ikhtiyaran minhu, kon keubeutulan. Peue peugét? Bi ijadi tilkal umur. Neupeugét lé Allah Taala demikian peue nyang neupeugét, indaha la biha. Pajan neupeugét? Indaha, kon neupeugét biha nangko. Pajan neupeututong? Óh teupéh apui ngon kayée. Kon tutong adalah kira-kira jih teupéh apui ngon kayée. Pajan neupeuputôh lé Allah Taala? Antée teupéh sikin ngon beunda. Kon putôh ngon kareuna teupéh sikin nangko. Begitulah Allah Taala memperlakukan. Meunyoe meunan, di geutanyoe nyang deuh taeu biha, hana deuh taeu indaha nangko. Nyang deuh taeu tutong biha ngon apui, hana deuh taeu adalah indaha nangko. Maka beurhubong hana deuh taeu indaha, maka takheun pakon tutong, kareuna keunong apui. Jeuet, jeuet-jeuet mantong nangko dalam sigoe tutong. Tapi bék tayakin nyang bahwa jih tukang pangoh. Taneuk kheun pakon tutong, kira-kira jih kareuna ka teupéh apui. Pakon tutong, kareuna na di watée nyan Tuhan beututong. Meunyoe tapeugah pakon tutong, Tuhan beututong nyoe nangko. Na deuh neu nangko. Nyoe hai dewa nangko, nangko. Tapi secara iman, geutanyoe bukan yakini dengan nampak. Secara iman, wajéb geutanyoe yakini dengan ada, nangko. Tapi secara kon mukmin, wajéb di ureuëng nyan yakini dengan nampak. Di ureuëng mukmin han geuyakin dengan deuh. Pakri cit salah sapeue daripada syirik, beuna daripada syarat mukmin, yu'minuna bil ghaibi nangko. Di ureuëng mukmin meuiman ngon na, di ureuëng nyang hana mukmin meuiman ngon deuh. Maka Tuhan hai patéh kareuna hana deuh, patong patéh kareuna deuh, itu beda sagai nangko. Meunyoe nan di ureuëng mukmin teuyakin pakon tutong, Allah peututong, pajan peututong, kira-kira jih bak watée teupéh apui nyoe nangko. Di ureuëng laén Allah peututong, pakon tutong, nyan keu kareuna ka teupéh apui nangko. Beu sagai beda nangko. Pakon keu teupéh apui, kareuna deuh geu-i sabui teuh keunong minyeuk ngon kèh nangko. Di ureuëng laén pakon meunan, kareuna sama dengan jih hana leumah meunan, pakon kareuna bak watée nyan neupeututong lé Tuhan. Man pakiban neupeututong, hana meucéh keunong apui ngon kèh, adak neupeututong hana sapeue bék nangko. Ha, inilah huköm nyang geuyakini lé ureuëng mukmin nangko. Meunyoe nan contoh nyang keuneuk peugah meunan lé nangko, wa qis ala hadza ma yujadu minal qat'i inda sikin, wal alami indal ju', wasy-syab'i indat ta'am, war rayyi wan nabati indal ma', wad daui inda syamsi, was siraji wa nahwihima. Meunyoe saboh keu contoh keu apui ka neupeugét lé Teungku tanyoe lam kitab, Maka peugét perbandingan lé gata, hai manusia, di ateueh contoh nyang ka lôn peugét, peue tapeugét contoh laén, ma yujadu, apapun yang terdapat daripada tabiat, Teungku. Apapun, Teungku. Apui, sikin, kayèe, rayeuk, ubat, sama saja, Teungku. Peue tapeugét laén mandum-mandum lagèe nyan kon deungon jih, tetapi indahu, inda sikin, minal qat'i inda sikin. Meunyoe nan pajan putôh, watèe ka meuteupok sikin ngon beunda. Kon putôh ngon kareuna ka meurumpok watèe teupok sikin ngon beunda. Kon biha, tapi indaha. Wal alami, dan kemudian adalah uléh kenyang. Pajan kenyang? Indal ju'i, Teungku, yaitu pajan sakét, pajan peudeh pruet, pajan peudeh até, indal ju'i, Teungku. Pakon keu jeuet peudeh até? Kareuna hana bu, kon, Teungku. Pakon cit, pakon keu jeuet jok? Pajan peujeuet jok? Indal kira-kira ju'i. Pajan jeuet peudeh até? Indal ju'. Watèe ka troh trok, ka troh deuk, watèe nyan ka peudeh até. Wasyaba' inda ta'am. Pajan troh trawoe? Oh watèe keunong makanan. Warrahi wan nabati indal ma. Pajan puléh, pajan leupie, pajan timoh, watèe keunong ie, Teungku. Keunong ie, udép naleueng. Kon keunong ie, udép ngon keunong ie. Ie ka keunong, watèe nyan neupeuudép lé Allah. Wadhu'i inda syamsi, pajan peungeuh, watèe teubiet mata uroe. Oh watèe teubiet mata uroe peungeuh, kon peungeuh ngon mata uroe. Wasiraji, sama juga, dhau'un wasiraj. Wa nahwihima, dan seumpama keunong-keunong peungeuh, keunong trang, keunong-keunong. Wa dhilli indal jidar, dan kira-kira pajan reului indal jidari wasyajari, pajan keunong reului indal jidari wasyajari. Pakon keu jeuet reului? Kareuna watèe ka teupèh ngon kira-kira ngon saboh bada, watèe ka teupèh ngon saboh padok bintéh, watèe ka teupèh ngon sibak bak kayèe, maka reului. Tadong riyueb bak kayèe, kon ngon jih tukang peureului. Watèe nyan neupeureului lé Tuhan. Toh bukti watèe nyan neupeureului lé Tuhan, bunoe kon tajak, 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 hana, paih troh yub kayèe, tueng neupeureului lé Tuhan. Nyang meunan neupeureului lé Allah Taala kon ngon bak kayèe, teutapi neupeureului lé Allah Taala oh watèe geutanyoe kana yub kayèe nyan. Kemudian, wa bardil ma'is sakhni inda sabbil ma'il bard. Wa bardil ma'is sakhni inda sabbil ma'il baridi fih. Lagèe umpama meuteumé leupie ie seu-uem bak watèe taplè ie leupie lam jih, Teungku. Ie seu-uem that, cok ie leupie laén bacut trok taplè. Nyan kon ie leupie nyoe tukang peuseu-uem ie bunoe, Teungku. Pakri cit neupeujeuet leupie lé Tuhan bak watèe ka teupèh ie leupie ngon ie seu-uem. Beulek teuma cit neupeujeuet seu-uem watèe ka teuleupèh ie seu-uem ngon ie leupie, Teungku. Kon ngon barang tersebut, Teungku. Kemudian, wabil aksi. Makna wabil aksi, sabbil ma'il barid fi. Kemudian balek. Peutamong ie seu-uem lam ie leupie. Wa nahwi dzalika mimma la yanhasiru. Kon nyan mantong contoh, meunyoe taneuk bileueng leupah tajai laén sebagai perbandingan. Meunyoe meunan, faqta' fi dzalika kullihi bi annahu makhluqun lillahi ta'ala bila wasithah albattah. Faqta' fi dzalika kullihi bi annahu makhluqun lillahi ta'ala bila wasithatin albattah. Maka yakin oleh kamu dan adalah memang nazam dan nekat oleh gata, hai manusia. Peue atra nyang ka neupeugah meunoe kon lé Teungku, tutong ngon apui, putôh ngon sikin, trawoe ngon makanan, puléh ngon ubat, leupie ngon ie leupie. Nyan mandum-mandum beuyakin teuh, peue yakin, annahu makhluqun lillah. Neupeujeuet lé Tuhan. Kiban neupeujeuet lé Tuhan? Bila wasithatin albattah, mubeuôk hana meudaleh ngon peue laén. Artinya, pakon leupie, bèk kareuna ka teutiek éh. Pakon seu-uem, kareuna ka tapeuudép kompor. Bandum-bandum kon, Teungku. Pakon leupie, kareuna bak watèe ka teupèh éh ngon ie, maka watèe nyan neupeuleupie lé Tuhan. Watèe ka teupèh peue laén ngon peue laén, bak watèe nyan neupeujeuet lé Allah Taala. Meunyoe meunan, Allah nyang seumeujeuet, pajan neupeujeuet, watèe teupèh satu dengan dua. Nyan leupah that luwah muphom, Teungku. Pajan Allah neupeujeuet, watèe teupèh apui ngon beunda thon. Pajan Allah neupeupuléh, watèe teupèh ubat ngon ureueng jieb. Pajan Allah Taala neubri jeuet, watèe teupèh nyoe ngon jéh, Teungku. Meunyoe meunan, pajan jeuet ngon peue jeuet beda. Pajan neubri jeuet lé Allah Taala apabila ka meusapat dua barang nyang berlawanan, Teungku. Makna dua barang nyang ka berlawanan, ka meusapat sungoh ngon beu-o, Teungku, nyan watèe nyan neupeujeuet lé Tuhan, Teungku. Meusapat Teungku, troh beu-o iminah jeumot, troh jeumot iminah beu-o. Nyoe tanyong pajan jeuet jeumot. Kiban? Bak minèt gadôh beu-o Teungku. Ha? Ha, meunyoe bak geutanyoe duek nyoe, pajan jeuet carông? Bak binéh gadôh bangai Teungku. Jadi, nyoe meunan. Keu Teungku nyoe kon carông mita Teungku, hana peue mita carông, hana peue. Bangai mita Teungku. Cari. Ubena keumampuan pinah bangai Teungku. Di na treb gadôh bangai, nyan keuh watèe nyan barô meutumpôk troh ngon carông Teungku. Meunyoe carông gohlom troh, tanda pakon, bangai gohlom gadôh. Hana bi Tuhan Teungku. Wabil jumlah. Wa annahu la ta'sira fihi aslan litilkal asya' allati jaratil 'adatu biwujudiha ma'aha. Maka dapat geutanyoe pikir dengan secara pikiran nyang agak luwah, la ta'sira, tidak ada bekas padanya sesuatu aslan. Meubri keuteut hanjeuet na bekas, pat hana ék bri bekas, litilkal asya'. Apa saja benda itu nyang kon Allah Taala han ék bri bekas, yang kira-kira jarat adatu biwujudiha ma'aha, yang ka berlaku adat, yaitu dengan na jih serta jih. Na apui ngon kayèe tho, na minyeuk ngon apui, na seuuem ngon ie leupie Teungku. Nyan kira-kira jih berlaku adat jih kon jih nyang tukang bri, tetapi adalah nyang bri jih indaha. Wabil jumlati fal ta'lam annal kainati kullaha yastahilu minhal al-ikhtira' bi asrin ma. Maka dengan kesimpulan yang ka lheueh na di likot, maka dapat kamu ambil sebagai kesimpulan, peue tacok kesimpulan dengan pengetahuan annal kainat, ubena alam. Ban tapinah ubena, ban tapinah Allah sidroe nyang laén alam, annal kainat, ubena alam makhluk ban bandum jih. Adakala alam nyan nyang sifat jih hissi, adakala alam nyang sifat maknawi, adakala alam nyang sifat manusia, adakala alam nyang sifat tumbuh-tumbuhan, ban bandum jih, yastahilu minha al-ikhtira'. Dia tidak akan diterimong lé akai teuh daripadanya semua kainat, na ikhtira' Teungku. Bak jih na nyang peujeuet hana Teungku. Hana bak jih ikhtira' li asrin ma Teungku. Meubri keuteut hana bak apui peututong, meubri keuteut hana bak sikin peuputôh, seluruhnya beuôk hana bak makanan peukenyang. Peue cit, bal jami'an makhlukul li Maulana Jalla wa Azza. Hanya sesemua barang tersebut itu merupakan neupeujeuet. Pajan neupeujeuet lé Tuhan? Indaha la biha. Nyang kunci teuka. Bandum neupeujeuet lé Allah Taala, cuma peujeuet itu dua macam. Geutanyoe peujeuet adakala teusekat hi biha, lé geutanyoe peujeuet teusekat jeuet indaha. Tapi secara umum manusia mandum diyakini jeuet biha. Pakon jeuet biha? Karena deuh. Hana yakin teuh jeuet indaha, karena nyan hana deuh. Karena bicara nyoe bicara keimanan, maka geutanyoe ureuëng mukmin bék teuyakin wujud adalah biha, tetapi yakin teuh wujud indaha. Kalau demikian, bék teuyakin atra nyan adalah buet Allah, Allah, tetapi karena teuyakin, karena deuh bak manusia, nyang sah akai itu buet manusia nyan. Kemudian, wa muftaqirun li Maulana Jalla wa Azza, wa muftaqirun ilaihi asyaddul iftiqar. Tanyoe bandum-bandum yastahilu minhal ikhtira', bal jami'an makhlukul li Maulana Jalla wa Azza wa muftaqirun. Tetapi semuanya itu merupakan makhluk dan juga membutuhkan kepadanya Allah Taala. Jih neupeugét lé Tuhan dan jadi jih jimeuhajat juga kepada Allah untuk mengijad. Di na jipeureulée di jih kepada Allah untuk na Tuhan dan untuk neupeugét lé Tuhan, asyaddul iftiqar ibtidaan wa dawama bila wasitah. Sungguh adalah membutuhkan di benda-benda nyoe kepada Allah Taala asyaddul iftiqar, Teungku. Hana kira-kira 90 persen sagai meuhajat, 10 teuk dah hana Tuhan jeuet, Teungku. Pakri cit asyaddu, nyoe 100%. Hanjeuet na kira-kira hana peunoh meuhajat kepada Allah Taala. Pat jimeuhajat keu Tuhan, ibtidaan wa dawaman, dengan hana wasitah. Baik dari langkah awal untuk kira-kira terjadi, baik daripada tingkat yang kedua, yaitu menetapkan sesudah jadi. Kalau meunyan, untuk na alam peureulée kepada Allah, untuk na tutong peureulée kepada Allah, untuk bék gadôh tutong juga peureulée kepada Allah. Na tutong, Allah peututong, Teungku. Di na treb tutong, di na gohlom neupeuleupie lé Tuhan, Teungku. 2 jeuem tutong, maka kureueng bak 2 jeuem han lé, Teungku. 1 jeuem tutong, leubeh nibak nyan hana lé apui. Pakon? Karena ibtidaan memerlukan kepada Allah, dawaman memerlukan kepada Allah. Pakon kepada Allah memerlukan dawaman? Karena memerlukan kepada Allah ibtidaan. Kalau demikian, geutanyoe hana meusidroe pih nyang hana meuhajat kepada Allah Taala untuk tapeutheun barang nyang kana. Peue atra nyang kana sajan teuh, teutap Allah nyang mempertahankan bék gadôh barang nyang kana bak tanyoe. Untuk peutheun kira-kira bék troh barang nyang hana, juga hana ék tatahan, teukecuali Allah nyang jaga bék lé na. Seulama peue atra nyang na sajan teuh Tuhan kira-kira neupeuteutap hana bék lé troh na, seulama ka lheueh na sajan teuh Allah juga neupeuteutap kira-kira jih na bék troh kepada tingkat hana. Kalau demikian, memerlukan kepada Allah Taala ibtidaan lakée dan memerlukan kepada Allah Taala dawaman. Maknanya, nyoe geutanyoe jinoe peureulée keu Allah Taala untuk nyak jeuet, Teungku. Alheuh nyan peureulée Allah Taala juga nyang keudua untuk bék meunan neupeutheun peue atra jeuet nyang kana, Teungku. Nyang peurtama, tameulakée kepada Allah Taala bak tanyoe nyak taturi teuh nyang beutôi. Alheuh nyan peureulée kepada Allah Taala beusabe-sabe neupeuteutap ateueh beutôi, Teungku. Secara kebiasaan, lebih payah menjaga sesudah ada daripada mencari barang sebelum ada. Ha, nyoe rumoh droe, Teungku. Meunyoe bak tamita barang gohlom na, kira-kira akan berhasil dalam watée nyang singkat, agak mudah, menjaga barang nyang kana teuntée memerlukan pada kira. Itu muphom bak Teungku nyang deungoe beuet. Barô jeuet tabeuet 10 thon, 15 thon, Teungku. Tajaga barang kana kon 15 thon, Teungku. Seumeu jeuet, Teungku. Meurunoe na 15 thon malém. Nyan nan 15 thon teulheueh-lheueh malém, na tajaga. Leubeh nyan na payah lé. Jadi minah, Teungku. Meusineuk hai dang lé, Teungku. Jadi meunyoe nan, jaga barang nyang kana leubeh piôh, Teungku. Leubeh gét bék tamita, hék that pada jaga, hanya pih jeuet, Teungku. Kemudian inilah kira-kira jih dari pertama mahajat dan dawama dengan hana wasitah. Fabihadza syahidal burhanul aqliyu wa dalla alaihil kitabu was sunnah wa ijma'us salaf saleh qabla zuhuril bid'ah. Dengan penjelasan nyang ka lheueh na nyoe, Teungku, syahidal burhanul aqli, diakui lé dali akli, akai ka ipatéh. Pakon akai ka ipatéh? Kana neupeuleumah lé Teungku dengan secara kenyataan. Kalau demikian, jipatéh lé dali nakli karena ka neupeugah lé Tuhan, lalu kemudian han ragu akai lé, lé geutanyoe lheueh tateumé, pakon? Karena ka iteumé lé akai. Karena demikian, huköm supaya nyak jeuet payah mita nyak nyoe ngon kon pareksa dali nakli, dan huköm supaya bék ragu payah patheun deungon dali akli. Demikian huköm tauhid dua boh neupeugah lé Teungku, saboh dali nakli, saboh dali akli. Meunyoe meunan, posisi maséng-maséng. Dali nakli toh tanda Tuhan nyang bahwa bit Tuhan na seumeugét, Tuhan na teuga, Tuhan na carông, Tuhan na, dali nakli, Quran, hadis. Toh dali akli supaya tanyan na, Teungku, maka geupeugét deungon dali akli. Meunyoe nan, dali nakli li subut, dali akli li isbati ma sabata. Meurunoe dali nakli nyak pasti nyoe ngon hana, bék ragu nyang barang kon ka nyoe, barang nyoe ka kon. Sedangkan meurunoe dali akli adalah kon untuk nyak na barang nyang gohlom na, teutapi peue keucit bék ragu barang nyang kana, Teungku. Nyoe nan sistem kajian geutanyoe harôh dua, Teungku. Sistem kajian supaya bék hana teupeu na hana. Sistem nyang keudua supaya tamita bék ragu barang nyang kana. Apabila ragu barang nyang kana sama dengan jih han mungken meunyoe kon tamaklumi deungon dali akli. Wa dalla alaihil kitab was sunnah, kemudian jitunyok ateueh barang nyan na lagée nyan, adakala dengan alasan Al-Quran, adakala dengan alasan hadis, adakala dengan ijma ulama salaf nyang saleh, pajan atra tanyoe dum qabla zuhuril bid'ah, Pajan tapeugét persiapan nyoe nangko? Nyan, kalon keuh. Nyan nyang kunci kita uroe nyoe. Pajan tapeugét persiapan dari adalah nyang menyangkut dengan akli nangko. Pajan tapeugét persiapan dengan dalil akli? Qabla zuhuril bid'ah. Gohlom troh peunyakét lam agama nangko. Nyan jinoe kon gohlom troh nangko. Teungoh tajam troh, ka awai ka troh nangko. Berhubung karena nyan, maka sistem beuet geutanyoe jinoe payah balek, hana tu aja ka ada beberapa perkara nangko. Meunyoe énan, énan sagai nangko. Tapi troh bid'ah macam-macam troh, troh, nyoe beudeuh lé nangko. Ha, ya. Ha, maka inilah beda sistem kajian nangko. Meunyoe sistem beuet kira-kira jih tajam-tajam nyak teumat kitab, ha, nyan untuk na ileumèe nangko. Sedangkan ileumèe untuk peutheun bèk karu, nyoe ka payah deungon keu lé manoe nangko. Bèk tapeugah, jameun meudeh geukheun, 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 geutanyong ka, ka. Confirm ka. Hana tanyong kiban nangko. Ha, mungkin saboh kurah nyan siuroe takheun nangko. Jinoe sang hase takheun meunan nangko. Pakon keu meunan, bangai ureueng awai, kon, baru jih hana lakèe nangko. Karena kheun qabla zuhuril bid'ah, dan awak tajih gohlom na nangko. Tapi dalam jih ka lheueh geusimpan di nangko, lam asoe kitab nyoe ka lheueh keubah nangko. Cara meurunoe bèk untuk tulak bid'ah ka awai kan ka lheueh geupeugah nangko. Cuma bak watèe nyan gohlom peureulèe takembangkan nangko. Pakon? Karena aliran gohlom le that kira-kira nyan hana beutôi. Beuet nyoe nangko. Na ubat-ubat semprot jak u blang nangko? Hana nangko. Le peuet u, le peuet u glang nangko ka? Glang peuet u, ndai dang ijém nyak gadah peunyakét kuneng nangko. Ha, jinoe cit glang nangko. Ha, keu lagèe sitiep le peuet u itu lam nyan, glang nyan nangko. Kan puléh nangko. Maka sama dengan lahirlah ureueng peugöt pupuk, perawatan, intensif, macam-macam, dan pakon demi keselamatan nangko. Jadi, bak masa nyang ka likot meunoe, meunyoe masa nangko nyoe, dah puléh nangko. Nyang jinoe hana persiapan untuk dalil akli, yakin nangko, lusa ka troh pula nangko. Maka dengan karena demikian wajib lakukan datanya pajan qabla zuhuril bid'ah. Wala tasna, wala tasghi bi udhunaika lima yanquluhu ba'du man aula'a. Wala tasghi bi udhunaika lima yanquluhu ba'dun min ba'du man aula'a. Binaqlil ghasyi was samin an madhhabi ba'di ahli sunnah mimma yukhalifu ma dzakarnahu laka. Fasyud yadaka ala ma dzakarnahu wa huwal haq alladzi la syakka fihi. Kalau demikian neupeugah lé Teungku, tapi kai keu ieng yoh gohlom troh tukang peukaru, wala tasghi bi udhunaika ila ma yanquluhu ba'du man. Bèk kira-kira tapeurhati that, bèk kira-kira teubawa, bèk tapeungeue mana tasghi nangko. Oi, pat na ureueng peugah meudeh nangko, na ureueng peugah lagèe jih, la tasghi, bèk peduli basa singkat jih nangko. Wala tasghi, jangan kamu pedulikan dan jangan kamu indahkan dengan dua telinga gata, bèk tanyong tiak peungeue. Peue teuma bèk tapeduli, binaqlihi yang lima yanquluhu, na saboh-saboh alasan, na saboh atoran nyang geunakal akan atoran dan balasan nyan oleh ba'du man. Na ureueng-ureueng nyang barang ureueng nyan aula'a binaqlil ghasyi. Bak ureueng nyan kira-kira ka na sifeuet, bak ureueng nyan pun na sifeuet. Ureueng nyan ka meujingeuk nangko. Ka rôh meupeuduli nangko. Ngon peue geujingeuk dan geupeuduli, padahai ureueng nyan binaqlil ghasyi war ra'yi was samin. Adalah ka gobnyan ka teupaham dengan paham nyang brôk dan dengan paham nyang kira-kira jih nyang jeuet. Dengan naqlil ghasyi wal jid nangko, was samin. An ba'di ahli sunnah. Kira-kira miseuk luwa daripada kheun nyoe ahli sunnah jih hana peue-peue. Karena ka leupah meujingeuk lam kitab-kitab laén nyang kira-kira paham Mu'tazilah, paham falasifah, maka sama dengan jih bèk tapike ngon atra nyan nangko. Meunyoe meunan, takab lôn doang sang sikureueng-kureueng. Kitab nyang ka geusat peugöt penyelidikan dan kira-kira penjaringan, nyan kitab nyan teumpat meusireuk keunoe ureueng, tabèk tajingeuk keudéh nangko. Nyan nyang èt nangko. Lam asoe kitab nyan na geupeugöt umpama jih, tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat nangko. Sampai tajingeuk keudéh nangko. Lôn takot kira-kira jih salah muphom nangko. Meunyoe seucara lahé salah muphom tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid sifat wa asma nangko, sama dengan peuleksa mantong tauhid uluhiyah. Na Allah, na Allah Taala nangko. Kemudian seumayang nyoe karena Allah, karena Allah Taala nangko. Ka jeuet nangko. Tapi tauhid rububiyah kira-kira jih laén lom teuma Teungku. Seakan-akan jipatéh na Tuhan po alam ka jeuet keu tauhid. Iseumayang mantong hana meuleleh keu peue laén, walaupun hana turi soe Allah ka jeuet keu tauhid Teungku. Nyan that jeuet keu tauhid Teungku. Tetapi tiga sifat tersebut nyan sah tauhid, ka masing-masing jeuet keu tauhid Teungku. Ilahun, ma'budun, kemudian tauhid uluhiyah, kiban ma'bud. Tauhid rububiyah, kiban penguasa alam. Tauhid asma wa sifat, ban peuet peue kheun lagèe nyan meurunoe, yaitu sidroe bak zat, sidroe bak sifeuet, sidroe bak buet, barô kheun muwahhidin Teungku. Meunyoe lagèe lahé, saboh tacok, ilôn lôn cok tauhid rububiyah mantong, uluhiyah dah hana jeuet, tauhid cit Teungku. Nyan sama dengan meunukri ureueng kafé jeuet keu ureueng Islam dah Teungku. Maka neukheun lé Teungku wala tasghi bi udzulaika, nyoe nyang model-model nyoe bèk that galak tajingeuk Teungku. Pakon Teungku, tajingeuk lé geutanyoe nyang hana sép pangkai, lôn takot nyoe bak akai teuh. Nyoe bak akai teuh Teungku. Watèe ka nyoe bak akai pakri, meucarueh Teungku, Teungku. Keureubeung meucarueh na, walaupun kadang-kadang han meucarueh Teungku. Lôn seukon dilèe lôn kalon sekitar thôn 62. Sidroe ureueng ka jeuet kitab Teungku. Bahkan aneuk sidroe ureueng jeuet kitab Teungku. Aneuk sidroe ulama rayeuk Teungku. Karena ka dudoe geupelajari kitab-kitab Yesus Teungku. Pelajari. Tiep uroe nyang geubaca, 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 geubaca. Droeneuh nyan meukat keudè Teungku. Meukat, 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 meukat pisang, meukat barang-barang nyan Teungku. Nyoe tho barang geumeukat Teungku. Hana geuteumé lé ureueng meukat dong nyan Teungku. Tuan-tuan, tuan meukalon Teungku. Teubiet keudè lôn seukon kalon. Oh, dong meuteumé keusimpulan mandum, pat nyang na nama-nama, nama-nama nyang beutôi-beutôi nyoe mandum hana beutôi. Nyang beutôi ata Yesus, Yesus, Yesus mandum. Oh, dong, nauzubillah, murtad total. Nyoe ka lheueh jeuet Teungku. Ka lheueh jeuet Teungku, kon gohlom jeuet sapeue pih Teungku. Ka lheueh jeuet Teungku. Termakanlah pahamnya. Walaupun secara hakikat Allah untuk mengidlal. Itu laén bab Teungku. Tapi penyebab pakon rhot karena ka jak bak tutoe patah Teungku. Bèk tapike ka keundak Tuhan, bèk peugah deungon Teungku. Maka neukheun lé Teungku, maka bèk terpengaruh hana peue hideh na paham jih. Paham ureueng jih na juga meunoe, paham lagèe nyoe na. Bèk tapeugöt lagèe nyan, pakon karena na ureueng peugah gobnyan daripada Ahlussunnah, na kalil ghasyi wassamin. Tutoe gobnyan sang-sang jroh, sang-sang brôk. Nyoe nan bèk tapeuluwah that dalam itikeuet. Lagèe nyang ka neupeugöt lé Teungku bunoe likot, maka bak watèe nyan keuh tolong takata ateueh paham tersebut. Kemudian, apabila tersebut pane geupeugah atra nyan an mazhab ba'di ahli sunnah, tetapi geupeugah droe geuh ahli sunnah, tapi ma yukhalifu ma dzakarnahu Teungku. Atra nyang neupeugah lé Teungku meupok Teungku. Ahli sunnah itulah nyang ka neupeugah lé Teungku. Meunyoe meupok lagèe leubeh nyoe sama dengan ka kon Teungku. Bi khalfi, yukhalifu ma dzakarnahu laka. Meunyoe meunan, fasyud yadaka Teungku. Fasyud yadaka. Nyoe kata-kata, kon lé kata-kata lagèe lahé. Fasyud yadaka ala ma dzakarnahu. Taikat jaroe ateueh lagèe lôn peugah Teungku. Mana ikat jaroe bèk lé pike ho laén Teungku. Lagèe nyang ka hinoe nyang meunan Teungku. Ka kubuet that mike, ka buet keudeh kaji nyoe Teungku. Hana that luwah, hana that rayeuk. Inilah nyang ka na jaminan Teungku. Fasyud yadaka, maka tolong adalah tetapkan akan pemikiran, kekuasaan dan pandangan kamu, peue atra nyang ka lheueh lôn peugah. Wa huwal haqqu, inilah yang sebenarnya, alladzi la syakka fihi. Inilah nyang beutôi Teungku kira-kira jih, hana lé jeuet keu salah, hana lé jeuet keu qal wal qil, muktamad that dan huköm nyang ka teuntèe beureuséh Teungku. Apabila barang nyan kira-kira jih hana la syakka fihi wa la yasihhu ghairuh, dan nyang laén daripada nyoe dianggap itu mantong hana lom beutôi, walaupun kira-kira jih kon 100% salah, tapi ka meujampu deungon barang nyang salah. Waktu nyan, waqta' tasyawufuka ila sama'il batil, waqta' tasyawufuka ila sama'il batili, ta'ish sa'idan wa tamutu insyaallahu ta'ala tayyiban rasyidan, wallahul musta'an. Berhubung karena demikian, maka waqta' tasyawufuka, maka adalah yakinkan olehmu dan nekat olehmu akan kira-kira galak gata kepada deungoe barang nyang bateue. Barang nyang kira-kira barang nyan, barang-barang nyang hana gét beutôi, waqta' tasyawufuka, bèk galak. Bèk bah lôn jingieng sigoe. Bah lôn ci teulaah beuriksa kiban, teupatéh salah Teungku. Bak barang-barang nyang ka teudeungoe salah, bah beuriksa patéh salah. Terkecuali, ha, ureueng ka nekat ka muphom keuneuk peuriksa teupatéh salah, nyak tadoh peugah salah Teungku. Tapi teutakot jak peuriksa salah, keuneuk jeuet keu ureueng salah Teungku. Meunyoe bak ureuëng Aceh, meunyoe tateupeue geutanyoe memang cit, memang dasar ureuëng galak keu ié, bék yue kalon ié bak iték, peugah lé ureuëng tuha keunan nyoe. Meunyoe tayue kalon ié bak aneuk manok, ada taték pih ringoh pasan nyoe. Tapi meunyoe tayue kalon ié bak iték, cit aju nyoe. Cit hinoe kon hana gét nekat paham beukeureujih. Tapeuluwah dalam luwa, nyan pasti ka meuteumé krueng nyang paleng luwah, keunan aju beureunang nangko. Maka neukheun lé Teungku, "Waqta' tasyawwufaka ila sima'il batil." Meunyoe ka lagée nyoe tapeugét droe teuhan tem tapeuduli atra-atra nyang hana beutôi, ta'isy sa'idan wa tamut. Kemudian, insya Allah gata akan udeb dalam posisi bahagia dan gata mati dalam posisi bahagia, udeb dalam posisi ridha Allah, tawoe bak Allah dalam posisi ridha Allah, insya Allah taala, tayyiban rasyidan, wallahul musta'an. Ya, nyoe takheun teulapeh. Padahai nangko angkoh that Teungku nyoe. Peugah droe geugot nangko. Kan sang-sang dak pike Teungku po kitab nyoe angkoh that kan? Atra lôn nyang got. Kan? Oh, itulah kira-kira jih peugah manok putéh-putéh nangko. Peugah saka mamèh nangko kan? Keunan tuléh, "Alladzina yaqtulunan nabiyyina bighairil haq." Nah. Ipoh nabi deungon hana beutôi. Sang-sang na nyang jalan jeuet poh nabi nangko. Nyan peugah ubé buet nangko. Asai poh nabi hana beutôi nangko. Alhamdulillah. Kajian nangko ada sama tu.